Yie mbuo mangc jienv naaiv gu'nguaaic mbuo buatc maaih geh nyei wuov oc. Maaih geh nyei naaic. Naaic maaih norm loz-hnoi biauv yiem naaic. Aav dangh taux naaic yie da'maaic aengx ziux bun mbuo mangc norm biauv. Aeqv, ih zanc naaiv yie ziux naaiv faaux nyei mienh naaiv. Taux naaiv aqv. Yie mbuo daaih aqv, luc mingh ndaangc diqv dien mi'aqv. Japv deix buoz mangc gaax, mv buatc meih niaa. Go haic aqv. Naaiv henv nyei oc. Mbuo mangc wuov ndiev. Yie wuov ndiev ndoqc baengh hnangv mienh gorngv nor. Yie wuov ndiev baengh nyei jauv faaux taux naaiv aqv. Mangc gaax. Aeqv, oix dorh jienv mbuo faaux naaiv naaiv. Aav dangh dorh jienv mbuo faaux. Gu'nguaaic janx bungx jienv geh wuov, nzanc-nzanc siqv wuov. Dangh yie mbuo taux naaic aqv oc. Naaiv maiv dorngx njiec lorqc. Mbuo mangc gaax ndau deix taux naaiv daaih haaix nor wuov. Hmien maeng nzengc. Naaiv ninh mbuo taux norm château naaiv, yie huin daaih bun mbuo mangc dangh. Naaiv duqv 800 hnyangx aqv oc. Norm château naaiv duqv 800 hnyangx. Mv duqv ndortv oc. Gengh se ndo dingc aqv. Haiz yie mangc gaax, mingh mangc dangh. Naaiv, naaiv mv baac ndo nyei oc naaiv. Hnangv ninh gorngv naaiv daaih taux naaiv gengh zuqc maan jienv nyei nor. Mbuo mangc gaax, gengh faaux duqv hlang nyei oc. Janx nyei biauv ndongc naaiv mi'aqv. Mangc gaax. Wuov dauh ninh haih njaaux mienh nyei, hitv deix njiec maengx nor yie gietv ninh oc. Ninh hitv faaux maengx nor ninh gorngv se ninh oix zuqc yangh jiex mingh yangh jiex daaih. Henv nyei lorqc, wuov mv deix naaic. Mangc wuov, faaux jiex mingh wuov. Naaiv corc zuqc aengx mbienv norm mbong mingh, njiec huaav mingh oc. Wuov ndau deix faaux gorx, kouv daaih zueiz jienv ga'ndiev. Wuov ndau deix faaux, faaux taux jienv maengx mingh loh wuov. Nyorng wuov. Gengh nyorng loh wuov. Gengh beqv nyei oc. Mangc gaax naaiv maah. Naaiv, jangx wuov norm biauv wuov ngaanc wuov. Yie gorngv norm loz-biauv wuov. Naaiv yie mbuo faaux taux naaiv gu'nguaaic. Naaiv gengh, mangc cuotv ndiev maah. Aav dangh yie taux jienv maengx yie da'maaic aengx ziux njiec bun mbuo mangc. Taux ndau mbuo wuov. Ninh hitv naaiv, yie mbuo faaux gu'nguaaic, mangc daaih faaux gu'nguaaic ziqc mouc mingh wuov mienh gorngv naaiv, ndo nyei oc. Ga'ndiev, jauv norm biauv yiem ndiev wuov. Maaih dorngx nziaauc nyei lorqc. Faaux duqv hlang deix loh. Bangc gaengh ziangx oc. La'buo ndau deix aengx gaux faaux, faaux gauh siepv deix wuov. Taux wuov jiex mi'aqv wuov. Corc nyingv ndaangc corc mingh ndaangc mi'aqv. Jiex daaih wuov dauh la'luc. Jiex daaih wuov dauh mbuo m'sieqv dorn. Aeqv, yie nqa'haav laai ziux fangx daaih zunc wuov mv nangc zaaic nyei mienh lorqc. Naaiv, aav luc daaih se mingh ndaangc deix youz ndau. Daaih wuov m'sieqv dorn ndau nyorng nyei nyorng wuov. Naaiv mbuo faaux guangc mbong-nyeiv daaih naaiv, naaiv luc nyei. Faaux taux mbong-nyeiv daaih. Janx-laangz yiem naaiv ga'ndiev. Mv laangz janx naaiv ninh mbuo yiem wuov ndau wuov, naaiv mbaengx gorn, naaiv mbaengx kamx ga'ndiev yie mbuo faaux gu'nguaaic ninh mbuo nyei ziux ih ndau wuov, gu'nguaaic laangz gu'nguaaic daaih ziux ga'ndiev. Yie mbuo aengx maaih wuov maengx norm, wuov maengx norm zorng aengx faaux oc. Daaih yie mbuo aengx mingh wuov. Ih zanc yie mbuo taux norm nor, yie mbuo naaiv hitv dangh kuonx. Naaiv, njiec maengx gauh mv siepv oc. Naaiv nyingv ndaeqc caux m'sieqv dorn. Liuz naaiv mbuo mangc naaiv, mangc bieqc wuov nyungc maengx wuov bung. Naaiv mienh camv corc naaic gaax, fuoh yiem haaix nor oc. Naaiv Tarascon wuov ndau, naaiv Saint-Paul-de-Jarras yiem ndau. Hnangv naaic, yie zungv nuqv jienv naaiv bun mbuo mangc. Yiem hnangv norm laangz njiec mingh diqv dien naaic. Yiem ndau Saint-Paul daaih naaiv naaiv maaih 1 กิโลเมตร hnangv lorqc. Maaih taux 1 กิโลเมตร daaih 4 นาที taux naaiv daaih. Mv baac mbuo mienh naaic, naaiv fatv nyei mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv daaih faaux lorqc. Aav luc mbuo yiem naaic duqv 20 30 hnyangx mv baac daaih daauh nzunc. Haaix luc aqv? Norm. Yie zoux zieqc nyei. Ih zanc naaiv yie mbuo mangc taux gu'nguaaic naaiv, naaiv ndau ninh mbuo kamh dueiv wuov, mbaengx dueiv wuov. Naaiv ga'ndiev naaiv wuov ndau wuov a'jang yie ziux bun mbuo mangc wuov, Hoge Fiksak norm laangz, yiem ndau fuoh naaiv daaih naaiv mv go daaih 7 กิโลเมตร. Aengx wuov nzunc hnoi naaiv caux jienv ndau luc caux jienv ndau nyei ndaangc mbuo, yie mbuo maaih biei dauh ih hnoi. Aengx mangc taux naaiv daaih nor, naaiv ih zanc coqv 11 โมง naaiv yie mbuo aengx mingh deix dangh. Aengx mingh deix dangh liuz aqv, yie mbuo da'maanc nyanc hnaangx. Daaih loh, ga'sie. Norm dorngx nor gengh hemx nyei oc. Njiec nor gengh baengh nyei njiec. Meih gaeqv jouh. Gaeqv wuov, wuov nyungc ga'naaiv heuc nyei. Tongx hauv. Mv zeiz tongx hauv. Ndaang nyei wuov. Daengh, daengh. Naaiv yiem naaiv hlang nyei dorngx naaiv maaih daengh nyei. Hanc cuotv nzengc loh yie. Mangc gaax. Cuotv daaih nyuoz buangv naaiv mangc gaax. Naaiv, hungh heuc. Yie gorngv naaic haaix norm mv baac maiv dungx mingh zuangx jienv naaiv mv ziangh. Ninh deix ndau naaiv, maaih deix ndau wuov ndiangx-normh nqaai lorz haaix caux maaih deix wuom-baamh ndorngh. Aengx nor ninh mbuo mv nangc haih daaih. Baac se daaih maaih deix wuom-baamh ndorngh naaiv daaih duqv kouv nyei lorqc. Hnangv nor naaiv bun ninh cuotv deix hanc. Mienh gorngv nyorng mbong naaiv hnangv nor oc yie mbuo. Yie mbuo njiec maengx, ninh mbuo maaic jienv ndiev ndoqv njiec naaiv. Naaiv ih hnoi jauv ndorngh deix dien nyei naaiv a'hmuangx corc duih mbiungc liuz aqv wuov nzunc hnoi. Naaiv ih hnoi yaac mv maaih nyunc nor. Nzunc hnoi jauv mbiaangc deix nyei mv baac ninh mbuo daapc nzoih gopv soh. Ndiangx nzueic gau. Naaiv gu'nguaaic mangc gaax, mouc om njiec daaih loh ih zanc. Ninh mbuo ndau deix taux ndau, naaiv taux ndau janx zoux jienv jauv bun ninh mbuo gauh kuh yangh deix. Naaiv zanc norm ziangh hoc yie dorh jienv mbuo yietc zungv mingh mangc mbaengx-kuotv. Mv ndau maaih norm mbaengx-kuotv nor, dorh mbuo mangc dangh mbaengx-kuotv. Aengx njiec diqv dien jiex. Naaiv nduov taux mbaengx-kuotv. Mangc gaax, mingh mangc gaax mbaengx-kuotv. Naaiv nduov, naaiv taux mbaengx-kuotv. Naaiv, o ho, ni, naaiv bieqc duqv nyei naaiv. Naaiv janx yaac naaiv mingh naaiv. Yaac naaiv mingh. Taux mv ndau naaiv, aengx njiec wuov mingh. Naaiv biux ndiev mi'aqv. Mv baac yie mv maaih dienx tongh naaiv, yie mv dorh mbuo mingh aqv. Mangc daaih zungv mv nangc maaih doic nyei orqc. Gauh wuov, morngh-morngh biux ndiev wuov. Nyei mbuo, nyei naaiv nyanc. Maaih luc buv qiex faaux jiex zueiz jienv jiex nyanc. Meih dorh maaih naaic nzuqc mingh tengx nyei, koi daaih duqv mi'aqv oc. Ga'naaiv ninh koi mv nqoi. Ni, naaiv yie mbuo naaiv zoux hnaangx nyanc aqv. Naaiv hitv ninh mbuo gaeqv ndoih juqv dueiv nzuonx maengx aqv. Ih hnoi mv maaih nyutc, mv baac ndau wuov yangh duqv gaux deix lorqc. Mv maaih nyaah juotv, gaeqv ndoih juqv dueiv nor gorngv. Gaax ninh mbuo ndau qaqv deix qaqv gaeqv wuov. mv duqv fangx nyei. Mbuo daaih faaux mbong yaauc nyei fai? Yaauc daaih, yaauc zuangx. Aav luoqc kouv nyei fai? Butv jienv qiex nzuonx loh.